كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьар бусурманланы гёрсе, уьч-дёрт адамны бир ерде, «تعالوا بنا نؤمن ساعة». Гелигиз гьали, бир аз заман Аллагьгъа инанайыкъ деп чакъыра болгъан. Ай, Аллагьны эсгерейик деп. Гьали биз яхшы мажлисге барагъан заманда, къайда бара бусагъыз да, бар чы, гьар кимни оьзюню окружениясы бар. Олтуруп, крылечкаларда ишлейгенлери бар. Олтуруп, не билейим, бир ерге барасыз, бир де гьар кимни оьзюню бир точкасы бола. Савдюгер этеген, ишлейген бирче ёлдашлары бола. Пайхаммарны асгьабалары болма шарт тюгюл чю. Бугюн сен бусурмансан, бугюн сен асгьабасан динни. Динни гьайын этеген. Асгьаб ёлдашлары, динни ёлдашлары бугюн бизбиз. Къайда барам, жумагъа гелмейми ёлдашынг, жумагъа бар. Зикру мажлисге, илму мажлисге чакъыр. Муна шугъар Абдуллагь бин Равагьа бек гьайын эте болгъан шону. Ёлукъгъан, ёлукъгъан, давай гьали деп. Сонг асгьабы пайхаммаргъа хабар гелген: «Абдуллагь бин Равагьа, сени асгьабанг, ёлукъгъан, ёлукъгъан адамны, уьч-дёрт адамны гёрсе, гелигиз гьали, Аллагьгъа инанайыкъ», — деп, олтуруп чакъырып, шулай зикру мажлис къура, илму мажлис къура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «رحم الله ابن رواحة». Аллагьны рагьмусу болсун Равагьаны уланына деген, Абдуллагьгъа деген. Ай, рази болгъан шу этген ишге. Рагьму булан дуа этген, Аллагьны рагьму, языкъсынмакълыгъы болсун деп. «إنه يحب المجالس». «إنه يحب المجالس». Неге айта Аллагь рагьмусу болсун деп? Шу Абдуллагь Равагьаны уланы мажлислени кёп сюе деп айтды дей. Мажлис. Мажлис не зат? Шу зат деген зат. Не мажлис? Нечик мажлислер кёп бола, олтуруп жыйылагъан адамлар тюгюлмю? Нечик мажлис экенин баян эте. «التي يباهي الله بها ملائكته». Оьзю Аллагьу Таала малайиклерине, къарагъыз гьали къулларым жыйылгъан деп, малайиклерине базынагъан деп айта. Оланы арасында бир адам бар. «جاء يبتغي حاجة». Оьзю биревню артындан гелген эди. Бола. Сизин де артыгъызда, мени артымдан да бола, бир-бирде геле, бир-бир адам сугьбатгъа да гелмей. Сугьбатдан чыкъгъанда ашама барайыкъ деп шогъар геле. Болгъан, магъа да болгъан, къарагъанбыз, къая гелемисен, ашама барайыкъ деп. Яда ичине гирип геле, яда къырда токътай. Но къырда токътамай, ичине гире буса, яхшы болур эди. Шу гьадисге айтагъан гёре. Алдагъылар бириси, ярым сагьат бола къырда къарагъаным, чыгъып битмейдим сугьбатдан, дей эди. Бирдагъы, бирдагъы айтды, бир сагьатгъа ювукъ бола сагъа къарагъаным, чыгъып битмей. Я бир сагьат онда къарамай, мунда гир. Муна бу гьадис бар чы, бу баракат бар чы, гел муну ал. Сен гьатта къуллугъунга гелген бусанг да, къуллугъуна гелген адамгъа болагъан затгъа къарагъыз, гьатта зикру мажлисге гелген адамгъа, олтургъан адамгъа башындан башлап нечик уллу даража бола. Просто къуллугъу саялы биревню гёрмеге, биревню ашама бармагъа адам гелип олтуруп къалса шунда аз заман. «هم القوم لا يشقى بهم جليس». Баягъы Аллагь рагьму булан къуршай малайиклер, я о неге эте Аллагь учун деп тюгюл эди чи алай. Онда о къадар рагьмат берейим, онда о къадар баракат салайым ожагъына, оьзюгер, яшына. Аллагьу Таала айта, шолай адамлар булан олтургъан адам талайсыз болмас деп айтды. Арадан чыгъармас шону. Гьали, масала, сени гьайванларынг ашлап турамысан, ят гьайван гелсе, «Гьет!» деп къувалап йибересен ону. Неге? Къызгъанасан гёрмеге. Тюгюлмю? Сагъа, сени гьайван тюгюл. Амма малайиклер къызгъанмай. Есибиз Аллагьу Таала къызгъанмай. Неге? Барыбыз да Аллагьны къулларыбыз. Нечик болгъан заманда да яхшы мажлислер, яхшы адамланы янына бармакъ да яхшы экен. Не болгъанда да? Яман адамланы янына бармакъ яман йимик. Не болгъанда да? Нечакъы сен яхшы адам бусанг да, валлагь, яман адамланы янына барсанг, яман зат югъа. Нафсинг урлай шоланы хасиятын. Я, булар сюйген кюйде тура, мени башым не гьалда деп. Билесиз чи, гёрюп турасыз, нечакъы бар яшлар. Валлагь, сугьбатгъа гелип турагъан яшлар бар арабызда. Гьай-гьуй булан турагъан, унутуп бар затны да. Аллагь сакъласын, оьлюп гетгенлер де бар.